Pero hindi tamo undang. Tagay lagi po kay lami kay ng red horse nga bog. Oo po kasi mga asawa. Tagay! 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 Ha? Motobagtag pangutana mga day. Ang atong pagtubag karon sa pangutana sponsored by Nature Spring Drinking Water 1000 ml purified. Ang pangutana, paminaw. Ingon, Ma'am Eli, ngano manggod sigihon kog buyag sa akong asawa. Gipulan ako. Sigig pangasaba. Paundangon nagyod ko og inom og ilimnon nga makahubog. Unsa may akong angayan nga buhaton aning akong asawa. Mura rabag Armalite og baba. Tagadtad kay sa tanan mo istorya. Ya siging balik-balik, siging balik-balik, murag guba nga plaka. Kabalo naman unta ni siya nga hinginumay gyud ko. Sa wala pa mi gaminyo, tig-inom na gyud ko. Ang tudro nagpadayon ra gyud ko. Pero medyo edad-edaran ako. Sigihon ko niya og buyag nga mohonong na og inom. Unsay imong masulti ug unsay angayan nakong buhaton. Ang angayan nimong buhaton, undang na lang kung ganahan kang peaceful inyong panimalay. Undang na lang undangi imong asawa. Undangi imong asawa padayon sa tagay hangtod mamatay. Bitaw. Tarong tambag. Nangutan naman ka. Ako pa imong pangutanon nga. Manghod pa ko nimo. Lagot sa ko nimo, no? Batasan pug ka. Pero kay manginumay man pug ko. Lisod ka ayo gi-advise. Mabuang ko dolor. Ang pangayuwag advice otro po pala hubog nga sige hugbuyag di po gani maminaw. Pero ikaw kay ninyo man ka. Ako virgin man, single. Wala problema. Pero maon ni realidad. Ang pagpangasaba tingali sa imong asawa. Pagpangga na siya. Ang iyang sigig remind nimo nga undang na og tagay. Iyan ang pagbaagi nga mapaabot nimo nga concern siya sa imo. Kay kung lain na nga butang, gibuyag ka niya, dili related sa inom, nga di pun makadaot sa imuha, tingali ka na. Kumbatihon, lagot ko. Pero ang realidad manggod, ani manggod. Ang imong asawa, ginabuyag ka niya, nga masikag tig-inom, tig-tagay sa imong barkada, kay basin o niya moabot ang panahon, magdaot ka, magsakit ka, wala ra bagoy barkadang mo, tapad nimong hungit og lugaw, wala ra bagoy barkada nimong magmonitor kanus aka mo tomar og tambal. Ang kalagmitan ra bagong mahitabo, asawa ra gihapoy mo bantay nimo, asawa ra gihapoy mahasol nimo, kay tungod sa imong kagahi og ulo. May unta ng ulo sa ilalom, maoy masigig kagahi. Kay malipay ng imong asawa. Onyag maulos taas, masigig gahi kay dili maminaw. Bungkag tibaw kalibutan. Munay ginaingon nga ang imong asawa, sige remind nimo pangasaba, tungod kay di siya ganaha pag-abot sa panahon, siya gyapoy mahasol. Paminaw iyoan. Lagot ko nimo pareho ra batang palahubog. Oh, anak manggod na sa tagay na diha ang kalipay. Pero ayaw pag pasulabig tagay. E basig mo taas niya ang sugar. Oh, mulaylay ng lagay.
Mamura nag-unggoy, sige na lang gabitay, na imong asawa di na mula hutay, kay pagkapot sa imong lagay, mura nagiatay. Kanang inom, sa tinuod lang, lami ragod na siya kay nalingaw ta, mahugyaw ta, masadya ta, kay gaalirong tibuok barkada. Pero kung nanay mahitabo nimo, musakit na ka, mudaot na ka, mohigda na ka, patay na. Imo ra gyapong sakop asawang pamilya ang muonong sa imuha. Muna realidad. Di po na angay na itong ikasoko pod kay usaon taman nga mo manggunay ka matuuran. Ang barkada ginaingon pa na sa mga katigulangan, maayo ra sa panahon sa kalipay. Panalag sa ragod ang barkada nga muonong hangtod ka mamatay. Oh, nguray na ako. Kung unsay mas maayo nga angayan nimo nga buhaton, buhatan na lang. Kaya kung di ka muundang og tagay, ang imong asawa di man pod muundang og yaw-yaw. So kung sikang kahubog, sige siyang yaw-yaw, kada adlaw, mura mong singgagira, mura mong singgapatay. Gubot kay inyong panimoyo. So, tuo na lang sa imong asawa. Dili man sayon bulagan ang inom. Tinuod na, palahubog pog ko. Pero, inig magkaedad na, hinay-hinayon. Oh? Anak na lang. Kay kapoy pag tambag aning, nagpatambag na to, gulang pa na to. Ug ako gyud, puspusa na lang ti ka diretso. Para haya ka diretso. Huna-hunaan na lang ang malipayon nga pamilya. Tumana na lang ang gusto sa ibang asawa para hapsay ang inyong pagpamuyo aning kalibutana. Wala ba'y gubot? Paminaw! Pero hindi mo undang. Tagay ragya po kay lami kay ng red horse nga bog na. Oo po kasi mga asawa. Tagay! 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 Ha? Lightan ako yung mga palopian chob!